Gua nggak mau tahu. Itu tanah mesti jadi ke Kisima. Ini anak bandel. Seringkali gue pulang balik sini, tapi nggak lama. Libur! Liman! Keluar lo! Kenapa sih teriak-teriak? Keluar! Bolong gini. Eh! Kayak mendadak. Ada apa, Bang? Ada apa? Nanya, Bang. Pokoknya kita harus jadi ke tanah Kisima. Kan kemarin Ayo dibilang tuh tanah kagak Ayo jual, Bang. Ya, pokoknya gue nggak mau tahu ya. Ya, lo dengerin nih, itu tanah harus jadi ke tangan Kisima. Bang, Ayo udah bilangin sama Abang berkali-kali. Tanah kagak bakalan Ayo jual. Lo dibilanginnya ngeyel ya. Gue udah capek bolak-balik sini, bolak-balik sini. Jawaban lo selalu kayak begitu. Bang, itu tanah kalau Ayo jual, Ayo mau usaha apa lagi, Bang? Bodo amat lo mau usaha apa, gue nggak pikirin. Kalau misalkan itu tanah lo jual, lo kan dapet duit, lo bisa cari usaha yang lain. Usaha apaan? Jualan donat kek, jualan bubur kek. Bisa. Bisa, apa sih nggak bisa? Lo kan lo. Nih, Bang, gini nih. Itu tanah kan tanah warisan babe Aye, Bang. Ya, jadi Aye lahir di sini, gede di sini. Itu tanah gak bakal Aye jual, Bang. Aye jagain. Itu tanah warisan, bukan tanah punya lo. Lo itu tanah lo jual, lo dapet duit. Habis harganya masa Aye beli 150.000, beli 5.000? Segitu udah tinggi. Gue beli tanah tangga lo, bawahnya harga udah 150. Lo bayang itu, lo segitu udah gue kasih tinggi, tau gak lo? Oke, sampai kapanpun Aye kagak mau jual, Bang. Itu tanah buat warisannya cucu Aye, anak Aye, ya. Jadi Aye tuh nggak mau kalau sampai ntar anak cucu Aye ngontrak di mari, Bang. Nggak mau deh, Bang, Aye, Bang. Lo dibilangnya ngeyel ya? Bang, kagak Aye jual dah, Bang. Beneran deh. Udah bosan hidup lo? Enggak, Bang. Hah? Udah bosan hidup lo? Ayo, Bang. Bang, Bang, Bang. Hah? Lo mau jual kan gimana? Kagak, Bang. Mau tangan lu gue patahin. Jangan, Bang, jangan. Aku, Bang. Bang, ampun, Bang. Eh! Ada apa nih? Bang, dia maksa Aye buat jual tanah, Bang. Oh, dia maksa lo buat jual tanah. Jangan pakai maksa-maksa, Bang ya. Lo siapa? Gue gampang, Bang. Kenapa? Ada apa urusan atas ini? Urusannya si Riman tuh udah jadi urusan Aye juga, Bang. Weh, lo nggak usah ikut campur. Itu urusan gue sama dia. Oh, nggak bisa. Nggak bisa. Kalau urusan si Riman, itu urusan Aye. Apa yang ngapain sini? Gue mau beli tanahnya dia. Kenapa lo? Nggak. Tanahnya dia kagak bakal bisa dibeli. Tanah dia harus gue beli. Gue disuruh sama Kisima. Oh, sama Kisima, Bang. Iya. Lo centengin Kisima ya? Iya, kenapa lo? Gue jagoan kampung sini. Lo belum tahu siapa gue? Emang siapa lo? Gue Dadap. Oh, jadi lu jawara kampung sini? Iya. Kalau lu jawara kampung sini, harusnya lu ngebela model-model kayak si Riman. Ah, gue nggak Sama peduli. Aye, Bang. Gue nggak peduli. Gue mau kerja sama Riman aja. Lu mau kerja sama Kisima aja? Iya. Lu salah jemput lo. Iya. Makanya Kita beres sekarang. Kampung. Apa bang saya? Lo kudu insaf. Iya bang, ada insaf bang. Bener lo ya? Bener bang. Bangun lo. Duduk sini. Makan tuh. Lo baru punya pukulan segitu aja lagi lo dateng gitu. Duduk lo. Mendingan lo tinggalin tuh Kisima. Iya bang, iya bang, iya. Lo ikut gua aja. Iya bang. Lo kan jauh orang kampung sini. Ani mau tobat bang. Lo mau tobat ya? Iya bang. Ani nggak bakal ikut Kisima lagi bang. Bener lo. Bener. Sekarang lo ikut gua aja. Ya? Iya bang. Kita Kita yakin bang. Udah lo diem aja deh lo, orang lagi ngomong main sambar aja lo. Lo ikut gua aja. Iya bang. Ya, kita jagain nih warga kampung sini. Iya. Ya, Iya. Terus kita mau kemana bang? kita keliling. Keliling kampung sini. Iya, soalnya ini Kisima nih, ini makin kagak bener dia nih. Ya, Iya sih bang. Tapi kita mesti hati-hati bang. Centengin dia soalnya banyak bang. Oh, gua kagak takut. Man, kagak. Lo tunggu sini aja, Man. Lo jagain kebun ya. Iya. Ya udah, kita keliling dulu. Hati-hati bang. Gua jalan, Man. Iya. Assalamualaikum. Makasih bang ya. Ya. Untung aja ada bang Jambang. Gua bakal kagak. Gua nggak tahu dah. Iya gua lupa. Mau ke sawah. Apa di sini? Hah? Kurang apa? Semua udah gua kasih. Rumah gua beliin, cawe gua beliin, kebon. Kurang apa? Gua suruh beli tanah si Riman aja kagak becus. Bagaimana sih? Kan lo, gua apa sih lo? Si Jampang lo ikutin. Dia gak punya apa-apa dia. Anak andonan. Ini lo ikut gue. Emang dasar brengsek juga si Dadang tuh. Salah. Kan? Kenapa kan? Suaranya teriak-teriak begitu. Gue bagaimana gue gak pusing. Si Dadang gue suruh beli tanah si Riman. Kagak becus, dia ngikut si Jampang. Dia nyianatin gue. Jangan teriak-teriak kan kagak kayak gitu. Suaranya kedengeran sampai kebun. Jelasin yang benar duduk dah. Iya, yang jadi ayo ngerti duduk perkara ini. Gimana si Dadang? Gue suruh beli tanah si Riman. Berhasil? Kagak berhasil justru itu. Kenapa? Gue pusing banget gue. Gue gedek banget gue. Maksudnya Dia ngikut si Jampang. Itu Jadi- banget si Jampang. si Dadang Iya. sekarang jadi anak buah si Jampang. Itu yang dia. Dia juragan. Iya. Siapa tuh si Dadang? Juragan. Ayah tahu benar gimana hidupnya dia. Hah? Belangsak. Gua tahu dia ditolong sama juragan. Coba kalau kagak ditolong, jadi gelandangan tuh bocah. Itu yang gue bikin. Nah, sekarang gini. Mau juragan gimana si Dadang? Sekarang begini. Sekarang juga lo berangkat ke Cidadap, ambil si Jampang. Lo penggal kepalanya. Penggal Lo bawa kemari. Lo bawa kemari. Gampang juga. Iya. Perkara gitu mah kecil. Kalau cuma si Dadap doang mah. Cuman gini Ki. Kalau menggal palanya si Dadap, perkara gampang. Tapi yang namanya si Jampang, itu kan anak endonan. Kagak puguh di mana ngejogroknya. Itu. Nah, kalau perkara gituan, ayo kudu nyebar anak buah. Nyari-nyari di mana ada di si Jampang. Nah, anak buah itu kagak mau jalan. Ya, lo kerja aja belum. Lo minta UP gimana sih? Ya, Kerja dulu. Gua bikin aneh kan kalau kagak. Ya pokoknya yang penting lo kerja dulu deh. Gua siapin. Bener ya? Iya. Gua anak gua aja nih. Gua siapin. Oh, kalau begitu aja jalan dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, silakan. Masih jalan. Pusing gue. Punya anak buah kagak becus kerja. Pecah kepala nih. Pada kemana orang ini? Bang, paling Bogor kali bang. Lu kata siapa? Barangkali. Oh, so tau lo. Bukti mah dengar. Assalamualaikum. Bang, duduk sini ya. Ya duduk deh lo. Boleh gak? Boleh, masuk aja rumah sendiri. Assalamualaikum. Kan bang, kagak ada orangnya bang. Lu so tau lo, lu tau dari mana sih? Buktinya nih pagi-pagi kagak jauh, Ken. Gue di janjian. Oh, coba, coba, coba. Eh, Assalamualaikum. Eh, Manggil pakai perasaan dong, kasar banget. Abang datang nih, Dek. Assalamualaikum. Nah, gue bilang kagak pakai perasaan jadi muncul. Gue yang ngomong. Eh, Bang Japan. Iya. Apa Bang Dadang? Hidup-hidup Bang. iya, iya. Rumahnya sepi. Pada kemana? Adanya sama Babe lagi ngebon. Yang mobil kebon. Iya. Oh, kebun yang di belakang sono. Iya Bang. Yang pohon rambutan dan sono ujung. Iya. Mana? Oh, lagi mana? Iya. Bilang, Ti, sama Babe. Abang mau gitu. Kali-kali, Ti, abang dikasih hasil panen. Ya iyalah di sini mana ada yang gratis sih Bang. Duh, gila si Siti. Abang kan pacarnya, Ti. Ya, dia udah datang gratis, bukan pacarnya. Iya, dia ngomong lagi gua buka bolong nih. Udah udah pada ngobrol gue ngobrol sama siapa Bang? Sama abang, Ti. Siti mah ngobrol sama abang aja. Eh, masa sih sama abang di kongkong? Ya elah rambutan seikat doang kagak dikasih. Ya abang dari kemarin pacaran gua sama Siti gak pernah ngasih sih. Nggak punya duit. Abang lagi keliling, Ti. Dari mana? Dari mana, Bang? Keliling kampung. Di kampung kata tetangga ya Bang ya. Pacaran berdua yang ketiganya setan Bang. Bang, kemana, Kak? Eh, lu kemana, Bang? Eh, Bang. Gue dibilang setan. Lu kita ngambek kok. Lagian emang dibilang setan sih. Siti kagak ngomong abang. Kita lagi ngomong berdua. Tapi kan di situ ada abang. Ya elah, abang. Udah dah, udah duduk dah. Ti, Ini Bang, duduk lagi Bang. udah kagak usah nemenin dia, Ti. Sini Ya, aja gini, deh. ngobrol deh. Sini nemenin abang. Bang, jangan bang. Bang. Weh, Bang. Bang, Mang Dojin kenapa? Itu Mang Dojin gebukin warga, Bang. Kagak, lo tenang dulu, lo tenang dulu, ya. Lo ngomong tenang ya. Kenapa Mang Dojin? Mang Dojin, Bang. Mang Dojin kenapa? Dia gebukin warga, dia nyerang abang berdua. Dia gebukin warga. Iya. Wah, Dia Makin nyerang kurang abang berdua, ajar. Bang. Makin kurang ajar Mang Dojin. Gimana dia? Tahu sih, dia mau menggal kepala abang ke Bang. depan. Gimana Mang lu Dojin malah gimana? apa, Bang? Besok apa lagi? Di kampung sono. Iya. Wah, kurang ajar Mang Dojin. Udah, Bang, samperin dia, Bang. Ayo samperin. Kebetulan ada di sini. Gua cari kemana-mana. Ada tolengan mendong di rumah kawan. Enak-enak. Eh, ini. Eh, bisa. Gua kagak ada urusan sama lu. Gua ada urusan sama si Dadang. Eh, Bang, kenapa, Bang? Eh, Dadang. Sekarang juga lo kudu ikut gue ke juragan Sima. Gue kagak mau. Gue udah tobat ngikut Bang Jafar. Oh, baru sehari lo ikut Jafar udah petatak petengkeng pelatat pelotot sama gue. Gua kibong juga nih. Eh, hah? Gaya doang lo. Eh, Jafar. Ada urusan apa lo sama gue? Eh, Ente! kagak bisa, Bang. Kalau udah urusan si Dadang, itu urusan saya. Pantes aja. Hebat nih gua sekarang. Rupanya udah ada backingan ya. Eh, Jampang. Gua anak endonan di mari. Jadi kira gua jadi takut sama jongjongan lo. Emang kenapa kalau ayah endonan di mari? Minggir kagak. Kagak. Eh, pohon mangga itu cabang tiga, gede ini bagus buat lo. Biar kagak lo bertiga, jangan dipikir gue jadi takut. Pohon mangga punya mertua di tanah di gang ketapang. Kagak usah urusin dia berdua. Lawan ayah di Bang Jampang. Eh, Jampang, asem rasanya gua gedong-dong dimakan perawan berambut boros. Kagak usah banyak ngomong, mendingan kita langsung suruh. Boleh. Ampun, ampun, ampun bang, ampun bang. Eh, lo berani bertiga ya? Lo tungguin gue di sini ya. Gue laporin sama Kisima, biar rasa. Gue panggil bantuan. Lo tunggu di sini. Eh, lo kemana? Eh, lo kemana? Bentar, eh. Awas lo dah, berani banget harus jalan. Lo bilang semua. Jampang masih di sini. Abang apa kan bang? Kagak apa-apa, Dik. Abang lecet kan? Kagak. Abang masih mulus. Alhamdulillah deh bang. Dik, ini kayaknya di sini makin gak bener. Dia makin kerahin lagi centeng-centeng. Siti tunggu sini aja ya. Iya bang tuh, bang Wando juga sering ngeledek ke Siti bang. Pokoknya kalau mandor ngeledekin Siti, ngomong sama abang. Ya? Iya bang, tenang. Dah. Kita keliling lagi yuk. Iya bang, iya bang. Dik, abang pergi ya. Iya bang, mau kemana bang? Mau keliling. Siti kagak diajak bang. Kagak usah, Siti di sini aja. Dari sini aja ntar, kenapa gimana nih? Pokoknya Siti tunggu sini aja ya. Ntar kalau ada apa ngomong lagi sama Abang Jampang sama Bang Dadap ya. Hati-hati ya bang. Ya. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Juragan! Eh, lo panggil ke dalam. Ntar Abang yang namanya si Jampang. Weh, udah ayo gebrak jatuh, ayo mau penggal. Ah, banyak alasan. Bilang aja lo nggak becus. Bego lo. Punya anak buah kagak ada becus semua. Kerja kayak begitu semua. Dulu. Lo pergi ke rumah si Raisa. Sekarang kan? Ya sekarang. Itu udah beres. Itu urusan gua ntar. Berangkat lo. Sekarang ya? Ya sekarang. Iya. Assalamualaikum. Ye. Lo masih ngejolok di situ aja lo. Iya kan? Bukannya berangkat, obatin muka lo. Iya kan? Kayak jurit sawah aja lo. Wah, juga mare-mare. Setrek lo. Ah, gua benerin juga nih kayak begini. Yang lain gua benerin itu. Ah, Repot gue. Pusing gue. Punya anak buah kadang becus gua. Pecah kepala gue nih. Ada apa ini? Beberapa hari ini perasaan gue kagak enak. Kagak biasa-biasanya. Ada apa ini? Hah. Mendingan gue ngelatih jurus-jurus buat jage-jage. Tadi bang. Dulu, kagak pakai assalamualaikum lu. Lupa. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Tumben-tumbenan lu kemarin. Iya bang. Jadi gini bang. Maksud kedatangan ayah ke sini. Tenang, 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 duduk aja dulu. Baik bang. Diri aja. Ya bang, bang, duduk. Duduk. Jadi bang. Tumben lu ada apa? Jadi gini bang. Maksud saya kedatangan ke sini. Ayo mau pesen bang dari dogan ayah sih mak. Thank you.